chicken rok wala ni bagai reading tong layu kam ke nai deni dro bum de ke tok rok wala lai sekang ha ke nasi lai tong lai gra ho hari nasi lai tong lai mani ya galo sab sekang pasau iman sab sekang pingkir iman am nai tong am ko kufur cheni thaka kufur cheni thangmani bagai bo sekang sekang na kotuli thangpai ka See, the fight continues. Bara walai tong layu, kintu mahadi borok phaima nugo bara walai ang thangmani ani khorang khanawi. Tamno jani segi walai like samalia, but this is called cockfight. Matake thanglayo ka ani khorang khanawi tabo borok. Kotorong gari figin tong ko chikon kufur no chikon kufur ng cheni khare kiri jabe kharmani tab ke borok friendly ngisi tok salai tong lisi wa ada chai tong lai tab ke